nii, tervitame siis veel kord kõiki külalisi, kes on tänasele meile suurele põllupäevale tulnud. Tere tulemast veel kord. Ja, tere ka minu poolt. Et kõigepealt, no, kui me vihm juba siia sisse sundis, siis ega tegelikult ju vihma peale mõeldes, mina mõtlen alati ka selle peale, et vili, mis põllu peal on, tuleb ju ka ära kuivatada. Ja kui me ikkagi välja vaatame ja mõtleme, et viimased aastad on olnud üsna kuivad, siis mina ütleks, et sisetunne ütleb, et see sügis äkki on teistmoodi. Ja äkki on ikkagi vaja kuivatuse peale natuke rohkem mõelda kui varasematel aastatel. Et aga eks seda elame näeme. Aga meie jaoks või õigemini teie jaoks on meil asjad valmis. Kuivatushinnad on kodulehe peal. Kelles ei ole veel lepinguid teinud, siis kuivatuslepinguid saab sõlmida. Rääkige enda siis halduritega. Ja kuivatushindade osas me jätkame siis sisuliselt sama skeemiga, et 0,1% siis niiskust saab iga üks oma hinna. Ja aga Urbot, kuidas sellel aastal kuivatushinnad üldse on? Eelmisel aastal olid ju energiahinnad väga kõrged ja ronisid tegelikult just koristusajal järjest kõrgemaks. Ja tegelikult Eesti turul ja üldse Baltikumis muutusid kuivatushinnad jooksvalt. Et kuidas sa praegu näed, et kuidas meil hinnad nüüd on, kui me vastu hooajale läheme? Jah, ega eelmine aasta tegelikult, kui me päris esimesed hinnad tegime, siis seal väga suurt hinnatõus otseselt ei olnudki, vaid põhilised hinnatõusud tekisidki seal augusti alguses, kui me tegelikult üsna ruttu olime sunnitud hindu tõstma ja seda tegime vist kahel või kolmel korral, ma täpselt ei mäleta. Aga selle aasta hinnad ongi siis sellel tasemel, mis oli eelmise aasta päris esimene hinnakiri, et päris üleeelmise aasta tasemele ta ei langend, aga see vahe ei ole väga suur. Aga inflatsioon, nagu isegi teate, erinevad tööd, nii-öelda siis tarvikud on tõusnud ja see tõttu hinnakiri sealkandis siis on. Ja kuivatame me siis sellel aastal 10. vastuvõttu kohas, milles siis 4 on meie enda oma, kui näppi siia juurde arvata ja ülejäänud on siis teenuskuivatid. Ja sellel aastal on üks nii-öelda eriti nii-öelda hea meel tõdeda, et meil on üks kuivati Rakvere külje all jahvataja kinnistul, kus me siis teeme hernest ja põhimõtteliselt kõik oma märja herne me suuname siis sinna ühte kohta, et oleks hea ja lihtne seda siis kuivatada, sorteerida ja siis hiljem ka siis sadamasse tarnida. Nii, aga märja viljaidma osas on tegelikult üks oluline osa, mida põllumees tegelikult saab meile anda. Ja nimelt täpselt see, et info, millal, mida on vaja kuivatada. Et seda me saame ikka ainult teilt, nii et palun, kes ikkagi tahab, et meie kuivatusteenust osutame, andke enda info õige aegselt meie haldurile, et me saaksime selleks arvestada. Nii, aga Marge, äkki sa lähed siis viljaturgude juurde, et mis meil siis praegusel hetkel turgudel toimub? Jaa, et vaatamegi siis võibolla järgmisena, et mis viljahinnad teinud on. Traditsiooniliselt vaatamegi siis ära, et mis on teinud nisu hind. Me graafikult näeme siis, ega nisu hind on jätkuvalt tegelikult languskoridoris, aga kui te olete nüüd vaadanud ise, mis viimastel päevadel on viljahindadega toimunud, siis mingi moment läks viljahind ülesse. Tänaseks on ta tagasi alla tulnud kuskil selline 20-25 eurot tonni kohta. Nii et tegelikult, kui me kogu aeg räägime, et viljahind on väga volatiilne ja need liikumised on ülesse ja alla, siis viimasel ajal on siin suurem hüppe toimunud, aga sealt me oleme sama kiiresti tagasi allapoole tulnud. Ja nüüd on küsimus, et kuidas viljahind siis edasi liigub. Miks ta vahepeal alla on tulnud ja miks ta üles on läinud, sellest ma kohe räägin edasi. Aga sarnane pilt on siis tegelikult ka usaturgudel täpselt samasugune jõnks üles ja sama kiirelt ka alla. Tegelikult ega nisu turgudel ei ole fundamentaalsed muudatusi toimunud, et Venemaa on ikkagi oma suure nisu saagiga eelmisest aastast ja kui uue aasta saagi prognoos on väga hea ja kuna Venemaa müüb lihtsalt väga odavalt oma nisu, siis teised Euroopa riigid peavad lihtsalt konkureerima Venemaa nisuga.
Samal ajal on ka Euroopas väga palju eelmise aasta saaki veel vaja eksportida. Nii et kui kogu globaalset pilti vaadata, siis nisu on maailmas rohkem ja arvestades, et me sõidame praegu sisse koristushooaega, siis nisu hinnad püsivad jätkuvalt surve all. Aga miks me oleme siis nüüd, miks me üldse üles läksime kõigepealt? Hindade tõus oli puhtalt mõjutatud maisi hindade liikumisest ja nimelt Matif oli sõltuvuses täiesti siis USA turgudest. Ja kuna USA's just nimelt maisi piirkondades oli äärmiselt kuiv ja maisi põldude olukord järjest halvenes iga päevaga praktiliselt, siis see hakkaski mõjutama maisi hindasid ja mistõttu tõmbas kaasa ka siis nisu Matifi. Pealegi ei prognoositi, et võivad ka olla nii-öelda saagikused hektari kohta siis väga madalad seal. Ja miks nüüd hind siis alla tuli? Reedel tulid nimelt siis USA maisipõldude hektarite sealse siis aakrite prognoosid. Ja turg ei teadnudki täpselt, mida oodata. Et ühelt poolt, jah, on olnud väga kuiv ja maisipõllud, lausa pooled maisipõlludest on olnud halvas olukorras. Ja oodati väga, et mis raport siis reede õhtu tuleb. Ja kui reede õhtul tulid USA maisipindade prognoosid, siis pehmelt öeldes võib öelda, et turud olid šokis. Sellepärast, et maisi nii suurt pindade suurendamist ei osatud isegi unenägudest näha, et seda suurendamist oli cirka siis ümardades 1 miljoni hektari võrra ja see tähendab omakorda jälle rohkem saagikust ja suuremaid laojääke. Loomulikult me oleme veel praegu alles juulikuu alguses ja maisi jaoks on juulikuu väga kriitilise tähtsusega ja nüüd oleneb, et kui suur saak ikkagi siis USA-st tuleb, aga isegi kui see saagikus jääb madalaks, siis võime öelda, et need suuremad hektarid on tegelikult siis nii-öelda puhvriks sellele väiksemale saagile. Nii et kokkuvõttes saame öelda, et igal juhul selline seis, mis reedel siis tuli, muutis siis kogu turgu niimoodi, et põhimõtteliselt see sama maisi hind, mis oli läinud väga kiiresti ülesse, tõin ära siin ka graafikul selle pildi, sama kiiresti või isegi kiiremini see kukkus tagasi peale seda, kui USA avaldas oma maisipindade prognoosi. Õigemini mitte isegi prognoosi, vaid need olid siis nii-öelda need hektarid, mida olid siis põllumehed nii-öelda ka ametlikult teada andnud. Et selline järsk kukkumine on nii-öelda turu šoki väljendus sellele, mida keegi ei osanud oodata. Ja nüüd ongi küsimus, et kas see siis taastub või me olemegi nüüd nii-öelda selles madalamas osas ja kui me vaatame ajalooliseid tasemeid, siis me saame öelda, et tegelikult maisi hind on jõudnud USA turgudel ajalooliste tasemete sellise ääre peale. Ta varem oli palju kõrgemal ja tal kukkumise ruumi iseenesest on veel küll. Küsimus on tõesti selles, kui palju seda maisi veel siin juulikuus tuleb. Ja see sama maisipilt, mis meil ees on, ongi meie praeguseks nisu hinna peamiseks mõjutajaks hetkel. Euroopas on praegu nisuga kõik hästi ja ainukene, mis meid nagu kaasa tõmbab, ongi USA mais. Ja kui nüüd vaadata seda, mis siin Eestis hinnad on teinud, siis mina võtsin välja ühed sellised numbrid, lihtsalt huvitavaks võrdluseks, et taustaks on ju täna see, et laojäägid tunduvad olla päris suured. Aga kui me vaatame näiteks aastat 2018, kus oli ka samamoodi siis Eesti jaoks päris suur põud, siis ei olnud need laojäägid vist sellised. Ja kuigi ja ka Euroopas oli olukord oluliselt kehvem. Nii et kui võtta siin augusti kuu hinnad, siis näiteks Oder oli aastal 18 199.
nii et suhteliselt seal samas kandis enam-vähem oleme olnud siin ka praegu. Nisu siis oli isegi odavam, 191. Nii et selles mõttes ma ütleks, et üsna selline ei ole näha, et väga suurt mingit tõus oleks siin näha. Pigem on taust nagu kehvem selle koha pealt. Et kui me tegelikult praegu prognoosime, et mis võiks tulla selle aasta saak, just. Siis me oleme ju just tõmmanud ise paraleele just nimelt selle 2018. Aga et kui me võtame nüüd võrreldes eelmise aastaga, siis see võiks olla kuskui selline võiba 40-50% väiksem kui eelmisel aastal. Ja noh, siit tegibki küsimus, et kuidas siis Eesti turul need hinnad võivad edasi liikuda? Jah, ega ütleme niimoodi, et Eesti katab enda tarbimise ära tegelikult, et meil ju puudu ei tule. Ainuke oht, mis meid siis nii-öelda ohustab, on tegelikult see, et me viime laevadega välja alguses sügisel rohkem, kui meil enda tarbimine on. Aga ma ütleks siin kohal seda, et ega Läti, Leedu ja ka Poola ei ole nüüd nii kaugel, et see siseturu hind ei saa minna maailma turust, noh, ma ei oska öelda 100 eurot kõrgemaks või 50-60 eurot kõrgemaks, et see reaalsus on, ma arvan, seal kuskil 20-30 kandis. Mis võib olla selline erinevus? Jah, täpselt, et kui me võtame tegelikult ikkagi selle sama Venema nisu ja Venema nisu müüb praegu ennast $230 tonnist, see tähendab kuskil 212 eurot tonni kohta, et täna on see nagu selline piir, kust maalt ei saakski tegelikult hind ju kuhugi tõusta ja täna tegelikult Euroopa ongi konkurentsitud kallim tegelikult üldse, et ega Euroopa ei saagi hästi praegu eksport. Ja see vahe on 20-30 eurot ongi ja see põhjustabki seda, et miks hinnad ei lähe üles ja reaalhinnad. Et kui me mõtleme nagu Eesti turule ja mis juhtus ka 2018, et mingilt maalt sai nagu vili otsa või oli väga raske leida Eesti turul, siis võiks ju arvata too, et siis peaks nagu hind tulema 300. Aga noh, seda me saame täna juba ikkagi öelda, et me ei näe seda mitte kuidagi, et ühelt poolt tuleb ju ikkagi importi hind vastu, et kui me peaks tooma midagi sisse, seda juhul, kui on siis üle eksporditud, siis sissetoomine on odavam. Just, et seal on alati teatud piirid ees ja midagi teha pole, et majanduses on ikkagi nõudluspakkumine ja küll see pakkumine ka kuskilt tuleb, vähemalt mingil piiril. Et alus on ikkagi see hind, mis maailmaturul kaupleb. Just. Aga vaatame siis edasi, mis... Raps, õlikultuurid. Ja, mis on õlikultuuridega, et ma võtaks siit kohe nüüd järgmise slaidi on sojahind, et tulen tagasi nüüd jälle sellesse reede õhtusse. Kui turgu šokeeris, siis suur maisipindade informatsioon ja mis siis juhtus sojaga, täiesti risti vastupidine olukord. Ehk kui maisipinnad on suuremad, siis sojapinnad on väiksemad ja mais vastupidiselt siis maisile tõusis väga järsku. Ja ka esmaspäeval tõusis veel edasi, ta tõmbas kaasa ka rapsi hinna. Kui te mäletate, siis esmaspäeval tegelikult raps läks meil ülesse. Nüüd teisipäev oli USA turgudel iseseisvuspüha, siis keegi ei kaubelnud ja raps meil tegelikult Euroopa turul tuli tagasi alla, nii et turud on tegelikult natukene rahunenud. Aga selle soja hinna juurde saan öelda seda, et tegelikult see hind on... põhjendamatult võib-olla liiga kõrge, sest tarbimine ei kannata välja nii kõrged hinda ja praegu analüütikud näevad, et see võib olla siiski ajutine. Et mingilt maalt jälle see sama, et tarbijad ei suuda maksta nii kõrged hinda. Aga põhjendus, miks ta üles läks, on just sellepärast, et kui soja pilti vaadata, siis pinda vähendati 2 miljoni hektari võrra. Ja kui siia juurde korraks vaadata rapsi hinda, mis Eestis on olnud, siis ütleme niimoodi, et kuni 2021. aastani, vabandust 2020. aastani, olid hinnad 350 juures. 4-5 aastal järjest oli see 350, 355 või 360 ja alles viimased 2 aastat on siis hind olnud kõrgem ja seda siis teadagi, mille tõttu on. Et hetkel seisub mõeldes seda, et kui pidas on tarbimise nii-öelda suunitlus pigem on vähenem, siis ütleme niimoodi, et minu arvamus on, et tõusuks siin väga palju ruumi siiski rapsi poole küll näha ei ole. No
jah, et jälle võtame selle sama rapsi üldseisu, et me näeme jälle siin graafikul, et samamoodi raps läks siis üles nagu sojagi, soja tõmmas siis rapsi kaasa, aga rapsi puhul on Euroopas suursaak tulemas, laojäägid on olemas, globaalselt on rapsi tulemas rohkem, Kanada kus juures ka külvas rapsi 3% rohkem ja ei tohi ära unustada eelmise aasta Austraalia väga suurt rapsisaaki, üle 7 miljoni tonni oli seda, millest veel väga palju tahab tegelikult väljaviimist ja otsib kodu, nii et see taust rapsi puhul jälle fundamentaalselt on sama, et tegelikult rapsi on globaalselt palju, aga tulles tagasi nüüd meie väikes Eesti juurde, siis noh, samamoodi prognoos on, et rapsi tuleb ka sellel aastal Eestis vähem ja arvestades, et meil on hea mitu pressijad Eesti turul, siis võib olla ka, et tekib nõudlust rohkem, aga sama nagu me vilja puhul rääkisime. Ja alati, kui me räägime tõusust või langusest, siis küsimus on alati sellest, et mis baasilt me sellest räägime, et kui hind on ennem kukkunud 100 eurot, siis sealt võib tõusta ka, ja samamoodi kui hind on tõusnud ikkagi 100 eurot, siis sealt kukkumist võib ka oodata. Ja kui me üldse vaatame täna rapsi hinda, siis noh, 30 eurot ühe päeva jooksul ei ole ju väga harv juus enam. Jah, ja jälle, et kui hinnatase Euroopas on seal 420-450 juures, siis ja see on ka praegusel hetkel, ma ütleksin, et Euroopa ostjatele kõrge tase, siis ei ole ju aru saadav, miks Eesti turg peaks maksma 100 eurot rohkem tonni kohta, et pigem ongi ainult jälle see, et kas kuskilt sisse tuua, kui peaks olema puudujääki. Just, et siin ongi see Eesti väiksus ühes küljest olnud ikkagi plussiks ja teises küljest minuseks, aga plussiks just selles osas, et kui Euroopaga võrrelda, siis tegelikult Eesti rapsi hind on olnud päris hea. Seda ei saa küll öelda, et Eesti rapsi hind kehva oleks. Tegelikult täna saan küll seda kinnitada, et Eesti põllumees on saanud rapsi eest tegelikult oma 10-20 eurot rohkem kui siin Läti-Leedu põllumees või Saksamaa põllumees just sellepärast, et Eesti hind on tegelikult täna juba teravam kui mujal. Et nii on. Just. Aga vaatame siis ilmakaarte ka. Ja mul on paar ilmakaarti ees, et mis siis USA's toimub, seda me oleme siin väga pingsalt jälginud ja nagu olen öelnud, siis maisi põldude jaoks vihm on äärmiselt oluline olnud ja miks on ka nüüd turg natukene rahulikum on seepärast, et tegelikult USA's on korralikud vihmapiljad, maisipõllud on saanud ka vihma, nii et selles momentis on kõik hästi. Nüüd USA on hakanud talinisu koristama ja tegelikult need suured vihmad on nüüd hakanud just seda talinisu koristus segama, et praegu veel andmeid kvaliteedi kohta ei ole tulnud, aga kuskil üle 30% on juba koristatud talinisu seal ja kuuldavasti on enam-vähem hästi kõik seal. Ja kui me vaatame nüüd maisipõldude olukorda, siis seda ma ütlesin ka juba enne vist, et 50% on põldudes heas või väga heas olukorras, kus eelmisel aastal oli siis üle 60% ja olen siia joonistanud selle ringi ka, mis meid ootab siin lähi kahe nädala jooksul ja ilmastik paistab seal olevat siis maisipõldude jaoks nagu väga hea ja sootne, nii et seetõttu on ka turg rahulikum. Kui me vaatame nüüd siia kodupoole, siis Euroopas on ka ilmastik paranemas. Kus on olnud äärmiselt kuiv, on olnud just Põhja-Euroopa, alates siis Leedust kuni ülesse. Ja selle kaardi pealt on ka tegelikult näha, et ilm on paranenud ja me näeme ise ka, et me oleme siin vihma saanud ja on saanud vihma ka siis teised Põhja-Euroopa riigid. Euroopast kuristama on hakanud juba Prantsusmaa, et veel ametlikke andmeid ei ole tulnud, aga esialgne info on, et saagikus on väga ilus ja proteiinid on isegi võib-olla natukene paremad kui oodatult ja ka mahukaal on olnud väga hea, nii et kvaliteet on olnud nagu okei. Ja kui me vaatame siis ja Ukraina ja Venema poole, siis seal on praegu nii-öelda vihma tulemas, mis võib-olla siis seda koristust natukene segab, aga iseenesest on seal ka praegu ilmastik väga hea ja oodatakse väga head saaki.
Nii et tegelikult me saamegi öelda, et ilmaga on praegu kõik veel hästi, nüüd on vihma igal pool tulnud ja mis nüüd lähiajal on veel oluline, millel tuleb silma peal hoida, on ikkagi poliitika, et 17. juuli on see, millal see Ukraina koridori kehtivust lõpeb ja selle ümber igasugust janti ja juttu käib, nii et vaatame, kuidas sellega siin läheb, et kas seda pikendatakse või pikendatad. Aga turg on selles suhtes ka praegu väga rahulik iseenesest. Jah, siia lõppu võibki nagu öelda seda, et need sõjauudised ja sellega seonduv on tegelikult oma mõju järjest nii-öelda vähendamas, et see ei mõjuta enam nii palju, aga kunagi ei tea, mis järgmiseks tuleb. Et saate lõpetuseks saamegi öelda tegelikult kokkuvõttes, et viljahinnad on ikkagi jätkuvalt surve all, tuleb ära kasutada lihtsalt neid selliseid hüppemomente, et kui vili läheb juba 2 päeva üles, siis võiks mõelda, et kas on õige karamüüja, et ikkagi seda volatiilsust siis enda jaoks ära kasutada. Ja mina soovitan omalt poolt ikkagi seda, et mõelge enda jaoks hinnatasemed, millega olete valmis müüma, et see oleks teil kuskil kuklas, et kui te näete sellist hinda juba kuskil hinnapakkumises, siis saate kohe kiirelt reageerida, sest et järgmisel päeval võib juba olla hilja. Just. Aga selleks korraks siis lõpetame ja aitäh kuulamast ja kohtume järgmisel korral. Nägemist!